Aji tu Mother's Day laga din pongchi ahi ase. Ami khan sob bi ama bhal ama thaka parai, ama laga morom thaka para tu dunia te enika bhal dunia, sundor dunia, unjala dunia tu ami khan dikhibole parise. Ama ekta bhal ama thaka nai koise koile tu ami khan enika laga dunia bi nadikhibole thaka, ami khan laga jivan bhal enika log napabole thaka. Hoile bi ama laga morom thaka para tu, bhal ama ekta hoa para tu ami khan sob ke enika nishina bhal para jivan bhal rakhi dise. Ama para jonom kura piche te ami khan ke kiman dukh para tai iman sal tak ami khan ke sai kena ahi ase. Takhan kha tak bi bhal para nakhai kena, kha time te bi gola te najai kena, homa time te tak bi nin nahai kena, takhan bishi dukh para ami laga bacha ke muchor kamoribo neki, makhi para kamoribo neki koi kena bishi chinta para ami khan ke enika pali kena dangor kuri di kena enika nishina likha pura kuri dise. Ekdam bhal jivan, sukur khan bhal, nak bhal, thing hat sob bhal, kono jaga te bi complain nohoi kena enika nishina ama laga morom para, ama laga bhal para sa para, ama para khyan dia para tu moikhan enika nishina jivan bhal, enika nishina sundor rakhi dia, enika nishina kuri dia laga ama khan ekta ase. Etu nimite sal te ekbar Mother's Day enika nishina ama laga morom din aha time te tu khali bajar laga, dukan laga saman, dunia laga saman gift ekla nohoi, hoile bi ama khan ke ami khan bishi khushi santi ek din hoile bi, ek rati hoile bi, bacha khan para bi ama khan ke khushi santi rakhi dibo lage, prarthana para madad kuribo lage ama khan ke. Gift khan toh ami khan laga kiman thousand laga gift bi ami khan ke harai jabo, ami khan ke khotom hoi jabo. Hoile bi ami khan para ama khan ke morom dikhai dia toh, ama khan ke dibole laga gift toh prarthana hi bishi dangor kotha ekta ase. Aro ami khan olop din hoile bi ami khan ama khan ke khushi santi enika nishina rakhibo lage. Etu nimite etu sal laga Mother's Day te toh ama khan ke khushi rakhibo lage aro prarthana te madad kuri dibo lage koi kena kiman jon ama thaki kena ase, etu khan ke kali pongchibole ase Mother's Day laga program hoile bi advance para koi thaka. Aji rati toh ama nimite prarthana kurina, aji aro aha kali tak bi ama khan ke khushi santi aji para enika nishina rakhibole nimite etu janai di ase. Bishi din thakibole laga nohoi, bishi jivan lamba thakibole nohoi. Ami khan sob, ama khan sob hoile bi sobse ama khan ke morom toh nachari kena dibo lage. Kunuba toh ama nathaka khan bishi ase. Ami bi ama nathaka laga bacha ekta ase, ama toh muri jaise. Ama para koa la kotha bishi yad ahai, hoile bi ama muri jaise. Etia toh dunia laga gift bi dibole napare, hoile bi tai laga atma ke hi prarthana kuri di ase. Din toh dunia laga khun mangso eke logote jivan bhal thaka time te toh prarthana te ama ke madad kuribole para nai, ama ke khushi santi rakhibole para nai. Etu yad kurina aji moi bishi mon bikhai. Etu nimite kiman ama khan ase, ama thaka khan laga bacha khan kiman jon ase, ama khan ke khushi para rakhibo lage, ama khan ke prarthana kuri kena rakhi dibo lage aji toh koi kena etu janai di ase. Bishi ama nathaka khan bi mon dukh nathakibo. Bible te, Psalms te likhi kena thaka nishina, ama baba para chari dile bi Ishwar para ami khan ke protect kuri kena rakhibo. Etu karne biswas toh ami khan Ishwar logote rakhibo lage, hope toh Ishwar logote rakhibo lage. Etu karne ama nai toh koi kena bishi mon dukh pra bishi kandi kena bi nathakibo lage ami khan. Ami khan sob toh muri jabole ase, sob toh dunia chari kena hi jabole ase. Etu nimite nathaka khan bi mon dukh nohobo, aro thaka khan bi etia nishina ama khan ke khushi pra hapta te hoile bi, mohina te hoile bi, bishi sal thakibole nohoi. Etu karne khushi pra thakibo de koi kena etu janai di ase. Ama laga khushi, ama laga morom toh ki pra bi kinibole napare. Ama laga morom toh ki pra bi bodli kuribole napare. Dunia laga cheez khan pra, dunia laga saman pra, sona chandi pra bi kinibole napare. Aji moi bi jani pai ase, ama muri ja piche te ama toh ki pra bi kinibole napare. Etia kiman koshish kurile bi sob cheez toh pai jabo dunia te thaka time te. Ki khabole mon ase, khabo paribo, ki kinibole mon ase, kinibole paribo. Hoile bi ama toh kinibole napara ekta din moi ke ahi ase. Ama toh log pabole napara laga din ekta moi ke aji ahi ase. Etu nimite aji jiban bhal pra rakhi dia ama khan ke moikhan kiman jon ama thaki kena ase, bacha khan moikhan pra ama khan ke prarthana, long life mangi kena, aro Ishwar pra dia laga time te, namora time te ekjon ekjon ke khushi shanti pra thakile bhal ase, ama toh ki pra bi kinibole napare koi kena moi etu janai di ase. Morom pra kiman jon sai kena ase, moi laga channel te bi subscribe kuri dibi de koi kena etu janai di ase. Aro etia nishina ama nathaka pra bishi mon bikhai kena etu sal toh enika nishina kobole mon ekta hoa pra koi di ase. Etu nimite ahakali ahibole laga program nimite ama khan sob prarthana kuri kena thakibo de koi kena etu janai di ase. Jinda te thaka khan sob ama khan ke Happy Mother's Day salam koi kena etu janai di ase. Thank you.